Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in amma ba'd. Alhamdulillah sudah memasuki hari ke-10 dan kita diberi kesehatan oleh Allah sehingga tetap bisa melaksanakan pengajian pada kali ini. Baik, akan saya mulai surat An-Naml, kelanjutan dari minggu yang lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Nabi Sulaiman, ya ayyuhan nasu he menungso, ulimna diparingi ngerti sapa kita mantiqat thairi ing bahasane burung. Ai fahma aswatihi tegese faham suarane burung. Wa utina lan diparingaken na ing kita mingkulli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji tahu kang diparingi hu ing syai' sapa al anbiya para nabi wal muluku lan para raja. Inna hadza satemene iki al mu'ta kang den paringaken lahwa utawi hada iku al fadruh kanugrahan al mubinu kang jelas, al bayinu tegese jelas, al tahiru tegese uga pertelo. Wa khusyira lan dikumpulaken jumi'a tegese dikumpulaken li Sulaiman maring Nabi Sulaiman apa junuduhu tentarane Nabi Sulaiman minal jinni saking jin wal insi lan menungso wa thairi lan manuk fi masirihi ing dalem lumaku lahu maring lahu ketuwe Nabi Sulaiman. Fahu mongko utawi junud iku yuzauna dikumpulaken, yujma'una tegese dikumpulaken, summa yusakuna nuli digiring. Hatta ida atau sehingga nalikane nekani apa junud ala wadin namli ing atase jurang semut, wa utawi wadin namli Pito ifi iku ing dalam negara Taif, au bisyami utawa ing dalam negara Syam. Namluhu utawi semut iku sihorun cilik, au kibarun utawa gede. Nabi Sulaiman ini memiliki pasukan yang pasukan tersebut tidak bisa dihitung jumlahnya, ya, hanya bisa dihitung melalui peleton atau barisan-barisan. Pasukan Nabi Sulaiman ini terdiri dari 4 pasukan. Yang pertama adalah pasukan manusia, yang kedua adalah jin, ketiga itu ada hewan buas dari hutan-hutan, yang keempat yaitu pasukan burung. Ini dari keterangan tafsir Al-Ibris. Tempat atau lapangan untuk pasukan tersebut itu seluas 100 km persegi, 25 km persegi untuk jin, 25 km persegi untuk manusia, 25 lagi untuk hewan buas, 25 lagi untuk sejenis burung. Nah, luar biasa sekali ya Nabi yang satu ini. Pasukannya itu dari semua makhluk Allah. Kemudian dalam sejarah ada 4 nabi yang merajai dunia. Yang 2 itu muslim, yang 2 kafir. Yang muslim 1 adalah
Nabi Sulaiman alaihissalam. Kemudian yang kedua, raja yang merajai dunia muslim yang kedua adalah Raja Iskandar Dzulqarnain, yang namanya diabadikan menjadi sebuah nama kota, yaitu Iskandaria. Nah, itu dari berasal nama beliau. Ketika Raja Iskandar Dzulqarnain ini menjadi seorang raja, yang menjadi mahapatih adalah Nabiullah Khidir alaihissalam. Nah, sebelum Raja Iskandar ini menjadi seorang raja, beliau sowan kepada guru-guru, istilahnya guru ruhnya ya, yang membimbing ruhnya, guru rohaniawannya. Nah, sowan itu bilang, apakah saya pantas untuk menjadi seorang raja? Nah, dari sowan itu kemudian justru Raja Iskandar dianjurkan untuk menjadi seorang raja. Akhirnya merajai seluruh dunia dan memahami berbagai macam bahasa. Nah, itu terdapat dalam surat Al-Kahfi ceritanya. Sedangkan dua raja yang kafir, satu adalah Raja Namrud, yang kedua adalah Raja Buhtanassor. Ini dari keterangan kitab tafsir Al-Ibris. Raja Namrud saat menjadi raja, saking begitu jeleknya akhlaknya ya, sampai membangun sebuah tangga tingginya kurang lebih 100 km. Saat ditanya, Raja Namrud, buat apa raja tangga setinggi itu? Beliau kemudian menjawab, tangga ini aku buat untuk memerangi penduduk langit. Nah, gitu katanya. Ternyata begitu tangga ini dibangun lebih sedikit, sudah runtuh, habis, dan sudah tidak ada sisanya sama sekali, hancur lebur. Itu. Jadi ada 4 raja yang merajai dunia ya, termasuk diantaranya adalah Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Sangat luar biasa sekali. Nah, istanahnya Raja Sulaiman, istana Nabi Sulaiman ini semua terbuat dari emas, dipelipiti itu ya, dengan perak dan juga mutiara. Sehingga ketika wafatnya beliau itu, rayap-rayap itu tidak bisa memakan apapun karena tidak ada sebatang kayu. Ada kayu-kayu yang dibuat untuk bangunan tetapi sudah dilapisi dengan emas. Nah, nggak bisa digerogoti oleh rayap. Satu-satunya yang bisa digerogoti adalah tongkatnya Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Kholat mongko ngucap apa namlatun semut, malakatun namli tegese rojo semut. Wakot roat teman-teman weru sopo semut Junda Sulaimana ing pasukani Nabi Sulaiman. Ya ayuhan namlu he poro semut, udhulu melpuwa sopo sira kabeh masakinakum ing omai sira kabeh. Layah timan nakum supaya orang ngideki ing sira kabeh, ya siron nakum tegese ngideki kum ing sira kabeh sapa Sulaimanu Nabiullah Sulaiman alaihissalam, wa junuduhu lan tentarane Nabi Sulaiman, wahum utawi Nabi Sulaiman wa junuduhu iku layasyuruna ora padha rumangsa. Nuzila mongko manggon apa anam lu semut manzalatal uqalai ing panggonane wong kang berakal, fil hitabi ing dalem ngomong, bihitabihim kelawan omongane semut. Fatabas sama mongko mesem sapa Sulaiman Nabi wa Sulaiman ibtida anak ing dalem ngawiti dhahikan haling gujeng, intihaan ing dalem pungkasane min qauliha saking ucapane semut. Jadi begitu semut ini mengetahui bahwa ada Nabi Sulaiman beserta para bala tentaranya berjalan, semut kemudian memberikan kabar kepada seluruh pasukannya.
Raja Semut kemudian memberikan aba-aba agar semua semut masuk ke tempatnya masing-masing karena khawatir pasukannya Nabi Sulaiman ini kemudian menginjak tanpa sengaja, tanpa dia tahu itu. Min qauliha iku setengah saking ucapane semut. Waqat sami'ahu lan teman-teman krungu hu ing semut min salah sati amyalin saking 3 mil. Hamalat hukang gawa hamalat hukang gawa ucapan hu ing ucapan ilahi maring Nabi Sulaiman apa arrihu angin. Fahabasa mongko nguber sapa Nabi Sulaiman jundahu ing pasukane Nabi Sulaiman. Hina asyrafa nalikane ningali ala wadihim ing atase omahe semut hatta dakhulu sehingga melbu buyutahum ing omahe semut wa kana lan ana sapa junduhu bala tentarane Nabi Sulaiman iku rukbanan numpak wa musyatan lan melaku fiha di siri ing dalem ikilah perjalanan. Jadi masih jarak 3 mil itu Nabi Sulaiman sudah mengetahui kalau semut ini berbicara ya. Nah, siapa yang memberikan informasi itu, yang membawa informasi tentang pembicaraan semut itu adalah melalui perantara angin. Wa qala lan dawu sapa Nabi Sulaiman, Rabbi duwe pangeran ingsun, awzikni mugi paring ilham, alhimni tegese paring ilham ing ingsun. An asyura ing yen to syukur sapa ingsun, nikmataka ing nikmat panjenengan, allati an'amta kang wis paring nikmat panjenengan, biha kelawan nikmat alayya ing atase ingsun, wa ala walidayya lan ing atase tiyang sepah ingsun, wa an a'mala lan yen to ngamalake sapa ingsun sholihan ing kebaikan tarodohu kang ridho panjenengan hu ing sholih, wa dakhilni lan mugi manjingaken panjenengan ni ingsun bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan fi ibadika ing dalam pira-pira kawula panjenengan as-sholihina kang padha bagus-bagus kabeh. Jadi begitu tahu kalau semut itu mengatakan hal demikian, Nabi Allah Sulaiman itu lalu juga mendekat ya. Mendekat itu ada dialektika yang sangat menjadikan inspirasi bagi kita. Pada dialektika tersebut Nabi Sulaiman itu tanya kepada semut, wahai semut, kenapa kamu kok menyuruh seluruh pasukanmu untuk masuk rumah? Nah, jawabnya semut adalah, saya itu khawatir Nabi Allah bahwa Anda dan pasukan Anda itu nanti menginjak-injak pasukan kami. Itu kata Nabi Sulaiman, apakah kamu itu tidak yakin bahwa aku adalah raja yang adil, tidak akan menyakiti semut? Nah, kemudian semut ini bilang, dari tadi kan saya sudah mengatakan khawatir ya, barangkali Anda dan para pasukan Anda itu tidak sengaja menginjak-injak pasukan semut. Nah, dalam riwayat yang lain itu dikatakan bukan karena khawatir musnahnya badannya semut yang dikhawatirkan oleh raja semut tersebut. Jadi yang justru dikhawatirkan adalah remuk redamnya batin semut. Kenapa? Karena begitu melihat Nabi Sulaiman beserta tentaranya khawatir pasukan semut ini mengharap ya, angan-angan atau melamun kapan ya bisa seperti Nabi Sulaiman dan pasukannya hidup enak, mewah dan sebagainya. Sehingga dengan lamunan itu, kata Raja Semut, sehingga jika mereka melamun seperti itu, mereka akan lupa zikir dan tasbih kepada Allah. Mereka hanya sibuk bekerja. Nah, ini yang membuat inspirasi kita ya, bahwa semut saja memiliki kesadaran yang luar biasa atas kehambaan dirinya kepada Allah.
apalagi manusia yang diberkahi dengan akal dan hati. Tentunya dengan kesadaran itu kita harus lebih dari seekor hewan kecil. Nah, kemudian pada akhir pembicaraan semut dengan Nabi Sulaiman, semut ini meminta doa. Tolong Nabi, doakan kami agar kami ini juga menjadi bagian dari hamba Allah yang soleh. Itu juga kita bisa meneladani ya. Apabila kita bertemu dengan orang soleh, kita juga mengharap doa agar kita juga menjadi bagian dari orang yang soleh itu. Al-anbiya'i tegese para nabi wal auliya'i lan para wali. Wa tafaqqada lan kilangan sapa Nabi Sulaiman at-tayra ing manuk liyaro supaya ningali al-hudhuda ing hudhud. Ayyara tegese ningali sapa hudhud al-ma'a ing banyu tahtal ardi ing dalem ning sore bumi. Waya dulu lan nuduhaken apa hudhud alaihi ing atase alma binaqrihi kelawan cucuke hudhud fiha ing dalem arodun fatas tahmaro monggo bakal ngentokaken hu ing mak ngedukaken hu ing mak sapa asyatinu pira-pira setan lihtiyaji Sulaimana krana putuhe Nabi Sulaiman ilahi maring maun lisolati kanggo salat walam yarahu mongko ora ningali hu ing hudhud faqala mongko ngucap sapa Nabi Sulaiman mau tawi apa liku kedue ingsun la ora ningali sapa ingsun al hudhuda ing hudhud ai a'radu tegese ngalang-alangaken limaring ingsun ma ing perkara manaani kang nyegah ni ing ingsun min ru'yatihi saking ningali hudhud amkana utawa ana sapa hudhud iku minal ghaibina setengah saking kang lunga falam aro mongko ora ningali hu ing hudhud wa ibadahu tegese lunga sapa hudhud falamma tahaqqaqaha mongko tatkalane nyoto lunga sapa hudhud kala mongko ngucap sapa Nabi Sulaiman la u'adzibannahu yakti nyiksa temen sapa ingsun hu ing hudhud adaban kelawan siksa ta'diban tegese siksa syadidan kang banget binat fi roishihi kelawan bubuti lare hudhud wadam bihilan buntute hudhud waroimihi lan buang hudhud fisyamsi ing dalem panasan srengenge falayamna mongko ora nyegah minal hawami saking kegremet aula tegese aula adbahannahu tegese yen to beleh hu ing hudhud pikot hulukihi kelawan medhot kulune hudhud aulaya tiyani yakti nekani ing ingsun binunin kelawan nun musyaddadatin kang ditasdid maskuratin kang dikasra awil maftuhatin utawa di fathah yaliha kang nyandingi ha ing maftuha apa nun maskuratin kang dikasra bisultanin kelawan dalil mubinin kang jelas biburhanin tegese kelawan bukti bayinin kang pertela dhahirin kang ketok ala udrihi ing atase udure hudhud. Setelah bertemu dengan semut dan melakukan dialektika yang sangat menarik, perjalanan kemudian dibelokkan agar Nabi Sulaiman dan para pasukan itu tidak bisa menginjak-injak semut yang kecil. Nah, di tengah-tengah perjalanan Nabi Sulaiman ini menginginkan air ya untuk sholat. Nah, biasanya yang mengetahui letak air itu adalah hudhud.
Nah begitu dicari ternyata burung hudhud ini tidak ada. Itu akhirnya Nabiullah Sulaiman ini sempat marah ya, karena seharusnya hudhud itu ada untuk melakukan tugasnya seperti biasanya, tetapi kali ini hudhud malah menghilang, tidak ada. Itu. Nah hudhud ini seekor burung. Dalam buku fabel Al-Quran dijelaskan hudhud ini seekor burung yang memiliki tinggi badan kurang lebih 24 sampai 29 cm, dengan lebar sayap kurang lebih 44 sampai 48 cm kok kilometer, cm. Itu jadi cukup kecil sekali sebetulnya ya. Dan hudhud yang dicari Nabi Sulaiman ini adalah ketua badan intelijen pasukan burung. Itu luar biasa memang ya. Nabi Sulaiman ini memiliki pasukan yang bermacam-macam dan setiap pasukan memiliki pimpinan masing-masing. Nah, hudhud yang menjadi ketua badan intelijen ini memiliki namanya Marhalah. Namanya burung hudhud dengan julukan Marhalah. Karena badan intelijen, dia selalu mencari informasi apapun, informasi tentang negara-negara yang lain selain kerajaan dari Nabi Sulaiman alaihissalam. Itu. Kemudian juga menemukan ya, alhamdulillah menemukan informasi gitu. Menghilangnya itu untuk mencari sebuah informasi, menggali sebuah informasi. Nah, ketika hudhud dicari tidak ada, Nabi Sulaiman ini marah. Dengan bahasa geramnya, beliau itu bilang, nanti aku akan menghukum hudhud dengan hukuman yang sangat keras gitu. Apa hukumannya? Yaitu bulu-bulunya ini dicabuti, kemudian juga pada ekornya, dan dia diletakkan pada tempat yang panas. Nah itu hukumannya katanya. Nah, karena masih belum mengerti alasan apa hudhud itu tidak ada saat dicari oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Atau juga hukuman yang paling pedih yaitu dengan memotong lehernya. Nah ini ya, Nabi Sulaiman memang seorang pemimpin, seorang raja yang sangat tegas dan disiplin. Saat begitu ada komando kemana, maka pasukan juga harus satu komando ya, harus mengikuti arah perjalanan. Dan juga saat ketika memang ada sebuah pekerjaan yang seharusnya dilakukan oleh pasukan, nah itu juga harus sesuai dengan jadwal mereka masing-masing. Jika tidak ada, maka Nabi Sulaiman juga akan memberikan ketegasan yang sangat luar biasa. Ini merupakan bentuk yang sangat tegas seorang pemimpin kepada anggotanya gitu. Famakasa mongko menang sapa Nabi Sulaiman bitombil kafik lawan di dhammah kafe. Famakusa mongko menang sapa Nabi Sulaiman bitombil kafik lawan di dhammah kafe wa fathahya lan di fathah. Ghairu ba'idin hale ora suwe ayasi ron tegese sedhelu minaz zamani saking mangsa wa hadhara lan sowan sapa hudhud li Sulaimana maring Nabi Sulaiman mutawadhi'an hali tawadhu birof iroksihi kelawan ngangkat kepala hudhud wa irkhoi dana bihi lan nglembrehaken buntute hudhud wajana haihi lan suwiwine hudhud fa'afa mongko ngapura anhu saking hudhud wasa'allahu lan takon hu ing hudhud amma saking perkara lako kang ketemu fi ghaibihi ing dalem lungane hudhud. Nah, setelah Nabi Sulaiman duduk sebentar dari kemarahan tersebut, ternyata hudhud ini hadir. Hadir dengan sikap yang sangat tawadhu sekali. Kemudian Nabi Sulaiman ini memaafkan kesalahannya dan kemudian bertanya, apa gerangan yang menjadikan kamu menghilang dalam beberapa saat? Bakola mongko matur sapa hudhud
Ahotu tegese semerap bima kelawan perkara lam yuhid kang dereng semerap bihi kelawan ma. Ai tolak tu tegese ningali ingsun ala ma ing atase perkara lam yattoli kang dereng ningali panjenengan alaihi ing atase ma. Waji tuka lan teka sapa ingsun ka ing wajib tu kalan teko sapa ingsun ka ing sira min sabain saking negara Saba bisurfi kelawan diwaca tasarruf wa tarkihi lan ninggal qabilahu ing pasukane bil Yamani ing dalem negara Yaman. Sumiat diarani bi ismi Jatin kelawan jenenge Jatin. Lahum iku ketuwe qabilah pihak tibarihi kelawan milang-milang iktibar. Surifa di tasarruf dimun surifaken binabain kelawan cerita khobarin tegese cerita yakinin kang yakin ini sak temene ingsun iku wajatu nemu sapa ingsun imro'atan ing wong wadon tamlikuhum kang ngeratoni sapa imro'ah hum ing qabilah aihia tegese utawi imro'ah iku malikatun rojo lahu maring qabilah ismuha utawi jenenge malika iku Bilqis wa utiat lan diparingi sapa Bilqis min kulli syai'in saking saben-saben suci yahtaju kang butuh ilahi maring kulli syai' sapa al mulku pira-pira raja minal ayati saking pira-pira minar alati saking pira-pira alat wal uddati lan persiapan wala halan iku ketuwe Bilqis arsun utawi ars sarirun kang tegese singgasana adimun kang gedhe tuluhu utawi dawane ars iku samanuna 80 apane dhiroan dhiroe wa arduhu lan ombone ars iku arbauna 40 apane dhiroan dhiroe wartifa'uhu lan dhuwure arus iku salah sunah 30 apane dhiroan dhiroe madharu pun kang digawe minat dhahabi saking emas wal fiddati lan perak mukallalun kang den tritisi bituri kelawan mutiara wal yakut lan yakut al ahmaru kang abang waz zabarjati lan zabarjat al akhdari kang ijo waz zamrud lan zamrud wa kawa imahu lan cakae minal yakuti saking yakut al ahmari kang abang wa zabarjud lan jabarjud al akhdari kang ijo wa zamrud lan zamrud alaihi ing atase ares sab'atu abwabin ana 7 pira-pira lawang ala kulli baitin ing atase saben-saben omah. Babun utawi lawang siji iku mughlakun dikunci. Jadi Hudhud ini kemudian menemukan ya seorang wanita menjadi raja. Nah, dia wanita yang sangat cantik, belum menikah, sangat cerdas sekali dan sangat piawai sekali. Dalam keterangan yang lain, di tafsir yang lain itu diterangkan. Jadi saking sejahteranya Bilqis memimpin negeri Saba ini, saking makmurnya juga begitu sangat handalnya, negeri Saba ini bersih sekali sehingga tidak ada lalat dan nyamuk. Nah ini nanti kalau ada orang jualan autan ini pasti nggak laku ya, karena di negeri Saba tidak ada lalat dan nyamuk. Mekanisme dalam memimpin kerajaan itu juga sangat bijaksana sekali, meskipun beliau orang yang sangat cerdas dan memiliki harta yang berlimpah itu. Jadi negeri Saba ini sangat makmur sehingga kemudian Hudhud ini tertarik untuk menggali informasi gitu kepada siapa? Bilqis ya. Nah, Bilqis ini seorang ratu yang juga diberi kelengkapan, baik kelengkapan fisik atau kecerdasan, juga seperti halnya raja-raja yang lain. Lah, singgasana Bilqis itu memiliki kemegahan yang sangat luar biasa.
terbuat dari minat dahabi wal fiddah, terbuat dari emas dan perak, kemudian dilapisi dengan mutiara dan yakut, sejenis batu-batuan permata yang berwarna merah, juga batu zabarjat yang berwarna hijau, dan juga zamrud, batu zamrud. Nah, istana atau singgasana Bilqis ini memiliki 7 pintu, tapi ada satu pintu yang selalu tertutup, tidak dibuka. Ini ada presiden perempuan yang sangat luar biasa, ya. Lah inilah semoga kita mendapat barokahnya, dan Santri Wahid Hasyim itu menjadi pionir-pionir bangsa juga, meskipun kita perempuan, tetapi kita mampu ya untuk bermanfaat terhadap sesama, bangsa, agama, dan negara. Wajat Tuhan nemu sapa ingsun ha ing imro'ah wa qaumahalan ing kaume imro'ah iku yasjuduna padha sujud lisyamsi maring srengenge min dunillahi saking saliyane Allah. Wa zayyana lan maes-maesi lahum maring kaum sapa asyaitonu setan a'malahum ing amali kabeh wasuddahum lan nyegah hum ing kaum anisabili saking dalan thoriqil haqqi tegese jalan kebenaran. Fahu mongko utawi kaum iku layahduna ora oleh pituduh Allah yasjudu yento sujud sapa kaum Allah ing Allah ayasjudu tegese ento sujud sapa kaum lahu maring Allah. Fazidat mongko tambah apa lamulam wa itoho malan den itoho makan pihak ing dalem lam apa nun an kama kaya keterangan fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah li alla ya'lamu. Jadi an sama la itu diidghamkan alla ya'lamu ahlul kitab. Wal jumlatu utawi jumlahe fi mahalli maf'ulin ing dalam panggonane maf'ul. Yahdaduna halinuduaken bi isqati ila kelawan guguraken lafat ila. Alladzi ing dat yukhriju kang ngetukaken al-hab'a ing wiji. Masdarun utawi iku dadi masdar bi makna al-mahbu'i yaiku cecukulan minal matori saking udan wan nabati lan cecukulan fis samawati saking wan nabati lan cecukulan fis samawati saking udan teko langit wal ardi lan bumi wa ya'lamu lan ngudaneni sapa Allah ma ing perkara yukhfuna kang nyamaraken ing ma fi qulubihim ing dalem pira-pira atine kaum wa ma lan perkara yu'linuna kang nglahiraken sapa kaum bi alsinatihim kelawan lesane kaum. Allahu utawi Allah iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illa huwa kejaba Allah Rabbul Arsy kang mangerani arsy al-azim kang gedhe. Istighnafu dawuhe Allah istighnafu jumlati dawuhe Allah sanaani utawi ngelem mustamilin kang mengko ala arasir rahmani ing atase arus zat kang welas fi muqabalati arsyin ing dalem ngimbangi arus fi muqabalati arsy Bilqisi ing dalem ngimbangi arsy Bilqis wa bainahuma lan ing dalem karone arus nunun adimun qala dawu sapa Nabi wa Sulaiman li hudhuda maring burung hudhud salam durung yekti bakal ningali asodakta onoto bener sapa sira bima ing dalam perkara baratana kang wis nyeritakaken na ing kita bihi kelawan mah am kunta utawa ana sapa sira iku minal kadhibina setengah saking kang koro. Jadi Nabi Sulaiman itu bertanya, apakah kamu benar atau berbohong? Nanti saya akan cross check atas berita-berita yang sudah dibawa. Jadi burung hudhud ini memberikan kabar tentang ada seorang perempuan yang menjadi raja dan
sangat sejahtera rakyatnya, tetapi ratu perempuan dengan rakyatnya ini menyembah kepada matahari, tidak menyembah kepada Allah gitu. Nah, dalam sebuah kisah yang lain itu diterangkan bahwa di istana Bilqis itu ada satu ruangan yang tidak pernah dibuka pintunya. Ya, tadi itu ada babun muhlakun, satu pintu yang tidak pernah dibuka. Tetapi di ruangan tersebut ada semacam lubang kecil. Nah, lubang itu untuk memberi tanda bahwa matahari sudah terbit. Sehingga jika dari lubang itu terlihat matahari terbit, maka Ratu Bilqis dengan para rakyatnya itu menyembah matahari gitu. Nah, informasi yang demikian ini, informasi yang dibawa oleh burung hudhud ini kemudian akan di cross check oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Ai min hadan naui, tegese saking ikilah macem bahwa mongko utawi berita abaluhu kang luweh teko min amkadabta saking yento goro bihi kelawan ma sumatallahu nuli nuduhaken hudhud alal ma'i ngatasé banyu fastuh rija mongko di toaken warta ulan metu watawadda ulan wuduk sapa kaum wasalulan salat sapa kaum sumakataba nuli kirim surat sapa Sulaiman Nabi Sulaiman kitaban ing suratuhu utawi surati Nabi Sulaiman, isi surat itu min abadillahi saking kawulane Allah Sulaimana yaiku Nabi Sulaiman bin Dawuda ila Bilqisa maring Bilqis malikati Sabain kang dadi ratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim, kelawan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu utawi salam alaman ing atase wong ittaba kang manut alhuda ing petunjuk. Amma ba'du fala ta'lu alayya waktuni muslimin. Summa taba'ahu nuli nyetempel hu ing surat bil miski kelawan minyak misik. Jadi dikasih stempel minyak misik. Wa khotamahu lan nyetempel kelawan ali-ali. Nah, ini surat yang sangat luar biasa karena isinya adalah mengajak untuk menyembah kepada Allah. Akhirnya surat ini diberi minyak misik dan distempel murni dari Nabi Sulaiman dengan cincin Nabi Sulaiman. Bikhotamatin kelawan stempel cincin. Summa qala nuli dawuh sapa Nabi Sulaiman li hudhud maring hudhud idhab budalo siro bikitabi kelawan surat ingsun. Hada utawi iki falqahu mongko nibaaken hu ing surat ilahi maring Bilqis ai Bilqis tegese Bilqis wa kaum mahalan kaumi Bilqis. Summa tawalla nuli mengo sapa sira insorofa tegese budal anhum saking kaum wakif lan mandeko koriban hale parek minhum saking kaum. Pandur mongko ningalono sapa sira mada ing apa ya rajiuna kang ngarepaken yurid ya ruddu kang balekaken minal jawabi saking jawab. Fa akhadahu mongko ngalep hudhud hu ing surat wa atahalan nekaaken ha ing Bilqis wa haula halan kiwa tengane Bilqis juntuha utawi pasukane Bilqis wa alqahu lan nibaaken hu ing surat fi hijriha ing dalem kamare Bilqis. Falamma ra'athu mongko tatkalane weruh sapa Bilqis hu ing surat ta'adat dredeg gemeter grogi sapa Bilqis wa khodoat lan DPDP khaufan krana wedi summa waqat nuli ningali sapa Bilqis ala mak ing atase perkara fi ing dalem. Jadi begitu tahu bahwa ternyata memang betul ada ratu yang menyembah matahari, maka Nabi Sulaiman mengutus Hudhud untuk mengirimkan suratnya kepada Ratu Bilqis. Nah, Nabi Sulaiman pesan kepada Hudhud, nanti kalau sudah menyampaikan surat, kamu jangan langsung keluar, tunggu apa responnya, apa reaksinya itu. Nah, kemudian surat tersebut diberikan kepada Bilqis.
Nah, dijatuhkan di hadapan Bilqis. Nah, ketika itu Bilqis masih di kamarnya, walqahu fi hijriha. Nah, di dalam kamarnya. Dan ketika Bilqis itu menerima surat tersebut, langsung Bilqis itu gemetar, grogi, sangat khawatir sekali. Summa waqafat ala mafi, dan kemudian membaca apa isi dari surat tersebut itu. Qaulat mongko ngucap sapa Bilqis li asyara fi qaumiha, krana mulya akan kaumi Bilqis, ya ayuhal malau he wong kang terhormat. Ini sak temene ingsun bitah kikil hamzata ini kelawan waca hamzah loro watas hilis saniati lan maca gampang bikol bi bak liha hale ganti wawan ing wawu maksuratan kang dikasro ulkiya ditibaken ilayya maring ingsun apa kitabun surat karimun kang mulya mahtumun kang distempel innahu sak temene surat iku min Sulaimana saking Nabi Sulaiman. Jadi begitu menerima surat, setelah Bilqis menerima surat dan kondisinya sangat berdebar sekali, apa kira-kira isi surat tersebut? Lah, kemudian Bilqis ini mengumpulkan semua anggota dewan kerajaan ya untuk merumuskan, untuk memusyawarahkan tentang merespon dari isi surat tersebut. Jadi sebetulnya Bilqis ini adalah ratu yang sangat cerdas sekali. Meskipun tanpa melalui musyawarah, keputusannya itu sangat bijaksana. Dan semua dewan kerajaan itu pasti setuju dengan keputusannya itu. Tetapi karena sikap yang sangat bijak, bahwa segala sesuatu dalam urusan pemerintahan harus dilakukan melalui musyawarah, juga untuk menghormati semua anggota dewan kerajaan, maka Bilqis melakukan musyawarah dengan semua jajaran dewan kerajaan yang ada untuk merespon isi surat dari Nabi Sulaiman tersebut. Nah, kira-kira apa yang akan direspon oleh Ratu Bilqis dan semua segenap dewan kerajaan yang ada dari isi surat tersebut. Nah, setelah dibaca, Bilqis itu membaca pertama kali itu sudah gemetar. Nah, akhirnya rasa grogi, rasa khawatir ini diutarakan kepada mereka semua. Nah, apa isi pesan surat tersebut akan kita bahas minggu depan tentang Ratu Bilqis merespon ajakan Nabi Sulaiman dari surat tersebut. Tentunya ya, di minggu depan akan dijelaskan bagaimana Ratu Bilqis membalas pesan surat Nabi Hud yang agung tersebut. Dari sini apabila ada yang salah atau tidak berkenan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.